Июль уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчен вунпиллӗкмӗшӗччен Чӑваш ҫамрӑксен Сӑвар пӗрлешӗвӗ чун ҫӳрев йӗркелет. Ҫавӑн пек ят панӑ вӗсем несӗлӗмӗрсен авалхи кун-ҫулӗпе тата чӑваш культурипе ҫыхӑннӑ вырӑнсем тӑрӑх ҫул ҫӳрессине. Кӑҫал вӑл 24-мӗш хут пулать. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ эпир кам пулнине, ӑҫтан тухнине, пирӗн несӗлсем епле аталаннине, ытти халӑхпа мӗнле хутшӑнура пурӑннине пӗлес тесе чылай ӗҫ тӑвать. Кашни ҫул чӑн чӑваш чунӗллӗ ентешсене тӑван халӑх историйӗнчи паллӑ вырӑнсемпе паллаштарма ҫула илсе тухать. Пӗрлешӗвӗн тӗп тӗллевӗ – Атӑлҫи Пӑлхар историйӗпе пурне те тӗплӗнрех паллаштарасси. Кун хыҫҫӑн ҫамрӑксем те, аслӑраххисем те авалхи чӑвашсен пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе, культурипе тата ытларах кӑсӑкланма тытӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи чунҫӳрев ӗнтӗ вӑл 24-мӗш пулать. Эпир ӗнтӗ татах кӑнтӑралла ҫул тытатпӑр хамӑрӑн асаттесен Сӑвар патшалӑхне. Ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ, вӑл Каспий тинӗс хӗрринче вырнаҫнӑ пулнӑ. Унта пирӗн тӗлӗнмелле вӑйлӑ, чаплӑ, хитре, мӑнаҫлӑ хуласем вырнаҫнӑ пулнӑ. Тӗп хули ӗнтӗ Варачан пулнӑ. Унсӑр пуҫне Сӑвар та пулнӑ унта, Сементер пулнӑ, Саркел инҫе мар. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ мӑн асаттесем пурӑннӑ тӑрӑхсене ҫитсе курнӑ май унта авалхи чӑвашсен ячӗсене йышӑнассине йӑлана кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне асӑну юпи лартаҫҫӗ. Пурте пӗрле кӗлӗ вулаҫҫӗ. Аслӑ Тура сӑваплӑ вырӑна килме май туса панӑшӑн тав туса малалла та ҫӳревсене тухма вӑй-хӑват ыйтаҫҫӗ. Така пусса чӳк тӑваҫҫӗ, юпа тавра вӑйӑ картине тӑрса ҫаврӑнаҫҫӗ. Чӑн чӑвашсем мӗн авалтан нимӗнле йывӑрлӑха пӑхмасӑр малалла талпӑннӑ. Тӑван халӑх аталанӑвӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ вырӑнсем тӑрӑх та чи вӑйлисемпе чӑтӑмлисем, хӑюллисемпе пултаруллисем тата пӗр шухӑш-тӗллевлисем ҫеҫ ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кӑҫал чун ҫӳреве хутшӑнакансем июль уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫула тухаҫҫӗ. Ушкӑн Чӗмпӗр, Саратов, Пенза облаҫӗсенче, Калмӑк Республикинче пулса курӗ. Унсӑр пуҫне Каҫпи тинӗсӗ хӗррине ҫитӗ. Хальхинче ӗнтӗ пире кумыксемпе нагайсем кӗтсе илеҫҫӗ. Енчен те эпир иртнинче нагайсен ҫӗрӗ ҫинче Кок-Тӗпе текен улӑп тӑпри ҫинче юпа лартнӑ пулсан, халь ӗнтӗ кумыксем калаҫҫӗ. Эпир вӗт-ха сирӗнпе ҫывӑх теҫҫӗ. Дагестана ҫитиччен ӗнтӗ эпир Шняево ялӗнче пӗрремӗш кун. Вӑл ӗнтӗ Сарӑту тӑрӑхӗнчи чӑваш ялӗ. Унта эпир концерт паратпӑр, ырӑ кӑмӑллӑ концерт. Кайран вара эпир ҫиетпӗр Махачкалана. Вот вара ӗнтӗ ҫак чӳк тунӑ хыҫҫӑн, юпа лартнӑ хыҫҫӑн эпир пӗр икӗ-виҫӗ кун Каҫпи тинӗс хӗрринче кӑшт канасшӑн, шыва кӗресшӗн, хӗвел ҫинче кӑшт хӗртӗнсе выртасшӑн. Унта вара тен пӗрре е иккӗ Ногай е Кумык ялӗсенче концерт паратпӑр каҫпа. Халь ӗнтӗ эпир калатпӑр икӗ автобуспа, пирӗн тата сакӑр вырӑн пур. Эпир тухса каятпӑр вырсарникун. Яланхи пекех республика тӳремӗнче Владимир Ильич Ленин палӑкӗ патӗнче пуҫтарӑнатпӑр. Ҫул ҫӳрев пирки тӗплӗнрех ыйтса пӗлес тесен 8927 667 93 23 телефонпа шӑнкӑравламалла. Йӗркелӳҫӗсем уйрӑм ҫынсене кӑна мар, ушкӑнсене те хапӑл. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика.